Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla bid'atin dhalalatun. Bapak dan ibu-ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, demi Allah, kemuliaan adalah dengan menghadiri majelis ilmu. Kemuliaan menghadiri majelis ilmu enggak akan tertukarkan dengan kemuliaan apapun. Karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda di dalam hadis yang sahih, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u minha," atau kama qala, kalau kamu melewati taman surga maka mampiro, ojo bablas. Ya napa? Mampiro. Farta'u itu bukan hanya sekedar mampir, tapi gembalakan dombamu, isi bekalmu. Ya, Bapak dan Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana telah disampaikan bahwa malam yang diberkahi ini insyaallah kita akan membahas sebuah tema Al-Qur'an, firman Allah. Sebelum kita masuk kepada bahasan itu, maka kita harus masuk pada bahasan tentang bahwa di antara sifat Allah adalah sifat firman, sifat bicara. Bahwa Allah itu memiliki sifat bicara. Dan inilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka menetapkan semua, saya ulang, semua sifat yang Allah Ta'ala tetapkan dan semua sifat yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetapkan dengan satu, tanpa menolak. Tanpa apa? Menolak. Yang kedua, tanpa membagaimanakan. Menerima, diadai, dipercaya, diimani, ya, dengan tanpa membagaimanakan. Wala tahrif, dan tidak juga merubahnya. Tidak menolak, tidak merubah, tidak membagaimanakan. Dan yang terakhir adalah tidak menyerupakan. Atau supaya pembahasannya lebih bagus, maka adalah Ahlus Sunnah mengimani semua sifat Allah yang Allah Ta'ala tetapkan dalam Al-Quran dan yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetapkan di dalam Sunnah, tanpa satu menyerupakan. Karena semua sifat itu disandarkan kepada Allah, tidak disandarkan kepada paijo, nggak disandarkan pada paimin, nggak disandarkan pada katemo, tidak, tapi disandarkan kepada Allah. Sehingga tidak boleh disamakan dengan sifatnya katemo, paijo, paimin, dan seterusnya. Kalau ada nama paimin nyuwun sewu, kok nyandak-nyandak ora. Bab jeneng Jawa niku sing paling familiar zaman dhisik, Mak Dimin ngoten niku wis paling ampuh. Jadi yang pertama, tanpa menyamakan. Kalau dia dalam pikirnya tidak menyamakan, maka hal yang selanjutnya itu mudah. Apa itu? Tidak menolak. Kenapa kok tidak menolak?
Karena sifat yang Allah sebutkan, sifat yang Rasul sebutkan adalah sifat yang khusus bagi Allah. Karena Allah Ta'ala menyandarkan pada dirinya. Karena Rasul SAW menyandarkan pada Allah Ta'ala. Ya, tidak menolak. Kemudian yang ketiga, tidak merubah. Ya, kadang alam pikirnya bunek. Tidak mungkin ini sifat Allah Ta'ala, sehingga mereka rubah seperti yang dilakukan oleh siapa? Asy'ariyah. Sehingga Ahlus Sunnah tidak merubah, tapi nompo opo anane. Dan lagi. Kemudian yang keempat adalah tanpa membagaimanakan. Kenapa? Tentang bagaimananya kau nggak akan bisa ngerti. Supaya kita lebih dekat dan paham, saya ingin bertanya, Mas, Saman pernah ngentut? Pernah. Anda tahu berapa tekanan udara kentut Anda sebelum keluar? Kok bisa keluar brojol, suaranya berapa volumenya dan seterusnya? Anda tahu tekanannya? Tidak tahu. Anda tahu warnanya? Lek ditimbang berapa on, Pak? Gas kan ditimbang berapa on bisa kan? Saya ingin bertanya, kentut yang kita sumbernya, gini betul. Kadang wong nek ngentut iku digoleki sapa ngentut. Pitik anyaran bar ngetok ya goleki ndoke. Ya, Anda yang mengeluarkan kentut dan itu adalah sifat Anda. Ya, bahkan Anda titen iki meng tas mangan ndok, ambune ngene mesti aku. Dudu enek wong liya. Leres mboten? Saya mengambil sesuatu yang Anda setujui itu ya. Saya yang bertanya, Anda tentang kentut aja nggak ngerti, Anda mau berbicara tentang Allah? Yang kedua, Anda tahu bintang di langit? Mbah Kung, bintang teng langit iku kabeh pinten Mbah Kung? 10, 15, 100, 2000? Pokoknya akeh. Kuwi wong males sih ngono kuwi. Sesuatu yang kita bisa lihat dengan mata kita. Ketika ditanya jumlahnya ya nggak tahu. Yang kedua, Anda tahu berapa jaraknya? Bakul kayu Pak nggih. Nyawang kayu ngadeg iki ngerti aku. Sing lurus iki pirang meter. Iki engko tak ketok, tak guling nih, tak sigar dadi usuk pirang biji. Tukang kayu iso. Lek ora iso berarti duduk tukang kayu. Tenagane enteke pira, mbelahe enteke pira, kira-kira payune pirang sasi, pirang dina, engko badine sakmene, iso dihitung. Betul? Saya ingin bertanya, bintang yang di langit, Pak, Mas, sampean cah nom, sing awas mripate, pinten jarake Mas? 10 kilo? 30 kilo? Apa sak kilan? Demi Allah kita tidak tahu. Gedene piro Mas? Bahane apa Mas? Ketoke jam piro, mislupe jam piro. Sing jelas kira-kira ketoke saurunge sampean nyawang dhek wis ketok. Mislupe saurunge sampean melek neh dhek wis gak enek. Padahal itu bisa kita lihat. Ya. Saya ulang lagi, makhluk yang bisa kita lihat jauh di sana, makhluk yang kita bisa cium, yang kita bisa dengar, bahkan kita sumbernya di semua itu. Jawaban kita ketika ditanya, aku kang ora ngerti. Lalu mungkinkah seorang dibolehkan setelah kebodohan dia tentang dua hal tersebut untuk berbicara tentang sifat Allah? Apa jawabannya? Tidak boleh. Sehingga berbicara tentang sifat Allah jari wong Jawa, akal niku kudu ditaleni bareng ngono dipepesi. Kenapa? Wajibmu kang hanya menerima apa eneke. Begitu ya? Ini adalah pondasi sebelum kita masuk pada pembahasan tentang sifat al-kalam bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan. Al-Quran firman Allah Azza wa Jalla menetapkan sifat bicara bagi Allah Azza wa Jalla. Di sini tak tulis halaman 80. Nyuwun sewu, kula mboten nulis dhewe nggih.
menika kula pundhut saking kitab Al-Aqidah Al-Wasithiyah. Al-Aqidah Al-Wasithiyah karyanipun Syekhul Islam Ahmad Ibnu Abdul Halim Al-Harrani An-Numairi rahimahullahu taala. Ingkang panjenengane nulis kitab Al-Aqidah Wasithiyah menika siji saking apalane. Orang ngrepek kaya kula kalih jenengan iki. Nomor loro, sekali duduk. Dipun Pak? Sekali duduk antara asar sampai sebelum maghrib. Jadi kalau kita membahas kitab ini kudune ya saurunge asar, saurunge maghrib mang, bar asar cengkling ket awal sampai akhir kudune lunas tatas bablas. Ning nyatane kita ndak bisa. Saya mengajar kitab ini di pesantren kurang lebih 1 tahun lebih. Itu tidak selesai. Ya, jadi 1 tahun lebih tidak selesai. Kalau kita hanya 1 malam selesai, berarti awake dhewe jan hebat tenanan. Ngoten nggih. Di situ tak tulis halaman 80, nanti kalau yang di rumah punya kitabnya monggo silahkan ngerpek. Dan insya Allah akan saya baca masing-masing yang tertera dengan menerjemahkannya dalam bahasa Jawa. Cik napa kula niku gah dilokne lali Jawa nih. Ngoten nggih. Aku gah dilokne lali Jawa nih. Menetapkan sifat bicara bagi Allah Azza wa Jalla. Lalu dikatakan di sini wa qauluhu ta'ala, dawuhipun Allah taala. Wa man asdaqu minallahi haditsa. Wa man asdaqu minallahi qila. Kekalihipun wonten ing surat An-Nisa setunggale ayat nomor 87, nomor kalih ayat nomor 722. Waman lan utawi sapa to iku asdaku sing luwih jujur minallahi ketimbang Allah apane hadis dawuhe. Ayat yang kedua sama. Karena hadisan dan qaul itu maknanya sama. Ya, dan perlu ditahu apa yang disebutkan kejujuran di dalam ucapan. As-sidqu fil qaul dawuhipun para ulama inggih menika lek pembicara kalau menyampaikan berita seperti kenyataannya. Misal, lek enek wong ngomong Ustadz Asnawi istrinya baru 2. Niki jenenge as-sidqu fil qaul napa ora patek? Ini namanya al-kadzib, goroh. Lah nyapa kok diarani goroh? Aku ora pengen goroh, aku krungu mak selenting tak sampeni. Namanya dusta adalah memberitakan sesuatu tidak sesuai dengan kenyataan. Baik itu dengan unsur kesengajaan atau krungu mak selenting terus sampaikan. Maka benar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i kadziban an yuhadditsa bi kulli ma sami'a. Wong niku cukup diarani pendusta. Lek napa? Ayu hadis lek dhewe nyritakne bi kulli kelawan apa ae sami'a sing dirungokne. Kita ulang lagi, cukuplah orang itu disebut pendusta apabila ia menyampaikan semua apa yang ia dengar. Kenapa? Sangat rentan sekali orang ini nantinya akan mendengar sesuatu yang tidak sesuai dengan kenyataan, lalu ia pastekan di dalam WhatsApp-nya atau Facebook-nya, ternyatanya tidak sesuai dengan kenyataan. Jadilah ia salah satu dari pendusta tersebut. Ning lek umpama tenan kenyataannya ya ora ngerti, ning enggak terlalu perlulah kita konfirmasi dengan Ustadz Asnawi. Lek didongak ning ngono ya muni amin ngono lho Mak Ade. Kita terusakan. Silahkan dilihat di bawah, footnote di bawah. Tak tuliskan di situ, 2 ayat di atas menunjukkan penetapan al-qil dan al-hadis bagi Allah Ta'ala. Al-qil dari kata-kata waman asdaqu minallahi qaula, kemudian al-hadis qila, yaitu dari firman Allah Ta'ala waman asdaqu minallahi hadisa. Lalu kita tulis itu bagi Allah Ta'ala, dan keduanya
menetapkan sifat bicara bagi Allah. Artinya dua ayat tersebut menunjukkan adanya sifat bicara bagi Allah, bahwa Allah Ta'ala berbicara, maha mampu bicara. Kula badhe takleteng jenengan. Wong niku diarani pembicara. Diarani pembicara mergo bisune napa mergo au tok. Jane wong Madiun ini nyandi ta. Misalkan Paidi seorang pembicara. Kula badhe tanglet. Paidi niku diarani pembicara mergo isane mek gur au napa mergo ora iso ngomong? Hah? Seorang tidak disebut pembicara kecuali karena dia mampu bicara. Saya ulang, seorang tidak disebut berbicara kecuali ketika ia mampu bicara. Mengatakan dia pembicara, nyatane mek au dan bisu itu dusta saja. Sehingga ketika Allah Ta'ala menyatakan waman asdaqu minallahi haditha, waman asdaqu minallahi qila, menunjukkan bahwa Allah Ta'ala adalah memiliki sifat bicara. Ya, demikian. Yang ketiga, wa idz qala Allahu ya Isa, wa idlan iringo ari kalane kala Allah Ta'ala dawuh ya Isa bin Maryam, hi Isa bin Maryam. Para ulama ahli tafsir dawuhaken pilih ayat menika Allah Ta'ala dawuhaken dumateng Nabi Isa alaihissalam benjing wonten ing akhirat. Surat Al-Maidah ayat 116. Wa idz qala Allahu ya Isa ibnu Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Qala subhanak ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Sampai akhirnya ayat tersebut. Ya. Demikian. Demikian juga firman Allah Ta'ala, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Wa tammat lan sampurna kalimatu rabbika, kalimatnya Allah sidqan, jujur. Para ulama ndawuhne jujur ing dalam beritane, jujur ing dalam wartane. Maksudipun dawuh, kalau Al-Qur'an berbicara tentang umat-umat terdahulu yang telah berlalu, maka seperti yang dibicarakan, apa yang terjadi dan telah terjadi adalah seperti itu. Dan apabila Al-Quran berbicara tentang sesuatu yang akan datang, baik kejadian-kejadian akhir zaman ataupun kejadian-kejadian setelah kehidupan ini yaitu akhirat, maka akan terjadi persis seperti yang difirmankan oleh Allah. Itulah makna apa? Wa tammat kalimatu rabbika sidqan. Apa artinya sidqan? Sesuai dengan kenyataan. Wa adlan lan adil. Adil para ulama ndawakan ing dalam hukum-hukumipun, putusan-putusanipun. Karena Allah Subhanahu wa taala Maha tahu segala sesuatu, sehingga semua yang Allah Ta'ala putuskan adalah keadilan belaka. Wallahu ta'ala alam. Surat Al-An'am ayat 115. Ugi dawuhipun Allah Ta'ala surat An-Nisa ayat yang ke-164. Wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallama lan ngajak bicara sapa Allah Musa dumateng Nabi Musa taklima kanthi sak bener-benere ngajak bicara. Ya. Nah, dikatakan di sini footnote nomor 2, ayat ini menetapkan sifat bicara bagi Allah dan bahwa Allah mengajak bicara kepada Nabi Musa alaihis salam. Dan ini adalah kemuliaan Nabi Musa alaihis salam, di mana Allah Ta'ala mengajak bicara kepada Nabi Musa. Ada 3 orang nabi dan utusan Allah yang diajak bicara oleh Allah, termasuknya Nabi Muhammad SAW, juga Nabiullah Adam alaihissalam. Sehingga Nabi Muhammad adalah juga kalimullah yang diajak bicara oleh Allah, seperti pada posisi dan kejadian Isra wa Mi'raj.
Kemudian juga Nabiullah Adam alaihissalam. Ya, demikian. Kita ulang balik. Wa kallamallahu Musa taklima. Artinya bahwa ayat tersebut menyebutkan bahwa Allah Ta'ala mengajak bicara kepada siapa? Nabi Musa alaihissalam. Ayat selanjutnya, minhum man kallamallah, surat Al-Baqarah ayat nomor 253, 2 ayat di atas ayat kursi. Mungkin lek ngeri gampang nggih. Pojok paling atas awal juz 3. Allah Ta'ala dawuh, minhum man kallamallah, minhum ing antarane para utusane Allah, man ono utusane Allah, kallamallah sing diajak bicara dening Allah. Footnote nomor 3, artinya Allah Ta'ala memperdengarkan pembicaraannya dan di dalamnya menetapkan bahwa Allah Ta'ala mengajak bicara sebagian utusannya. Karena Allah Ta'ala mengatakan minhum. Apa artinya minhum? Sebagian. Artinya tidak semua nabi dan utusan Allah itu diajak bicara oleh Allah. Ahlus Sunnah menetapkan adanya 3 nabi dan utusan Allah yang diajak bicara oleh Allah. Nabi Musa alaihissalam, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabiullah Adam alaihissalam. Wallahu ta'ala alam. Kita teruskan. Lajeng dawuhipun Allah Ta'ala, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Surat Al-A'raf ayat nomor 123. Walamma lan hari kalane jaa teka sapa Musa Nabi Musa limiqatina marang perjanjian kita, wa kallamahu rabbuh lan Allah Ta'ala ngajak bicara dumateng Nabi Musa alaihi salam. Bapak saha Ibu jamaah pengaosan Masjid Samsul Huda ingkang minulya, sebagian saking tiang-tiang Mu'tazilah, tiang-tiang sing menolak sifat Allah niki teka sowan dumateng ahli bahasa. Yi, apa le? Kula badhe sowan teng mriki enten sejo kula sowan. Apa tugas? Apa karepmu? Ngeten. Jenengan ahli bahasa. Tulung yi, jenengan waos dawuhipun Allah Ta'ala, wa kallamallaha Musa taklima. Ayatnya apa, Pak? Wa kallamallahu Musa taklima. Hu Allahu di sini marfu. Kenapa marfu? Sebagai fa'il. Jadi Allah yang bicara di ayat tersebut. Si Mu'tazilah ini datang kepada yai bahasa, matur tulung, jenengan niku tokoh, jenengan niku yai, jenengan niku tepo tulodo, jenengan niku hujah dalam ilmu nahwu. Tulung yi, sampean maca ning ngarepe samungan. Samungan niku napa to, Pak? Napa samungan, Pak? Wis pokoke ning ngarepe wong akeh ngoten nggih. Tulung sampean macane ayat niku teng samungan, sampean walik aja wa kallamallahu Musa taklima ning wa kallamallaha Musa. Niki mungkin sebab napa sing dirafa nikulah sebagai fa'il. Nggih. Tapi lek umpama wa kallamallahu Musa taklima berarti Musa sing bicara, Allah yang mendengar. Maka yai tersebut ngomong gini, lek iki aku gampang iso, ora usah tok bayar, wis toh. Aku ora butuh sponsor, aku jago ning rubah. Aku iso maca iki, wa kallamallaha Musa taklima. Ning rungokno le. Rungokno, Allah Ta'ala dawuh, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Kuwi lek mu maca piye le?
Apa iso wa kallamahu rabbahu. Lah faile nang ndi? Mosok fa'il ndelik, mboten mungkin fa'il ndelik nggih. Fa'il niku kudu zahir enek gelegere. Lek ora zahir, dhamir kudu enek balike. Maka akhirnya si Mu'tazilah meneng macep. Jadi para ulama niku lek bantah, ya ora usah perlu kakean ngomong. Lek kuwi aku iso le. Ning aku jak mikir. Kowe tak jak mikir saiki. Lek aku iso maca wa kallamallaha Musa taklima, ning piye lek ku maca Allah taala dawuh walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, dan berbicara dumateng Nabi Musa rabbuhu Allah taala pangerane Nabi Musa. Demi Allah mboten wonten ahli bid'ah sing pengen ngerubah nggih padha karepe udele dhewe kanthi dalil sing enek, kejaba wonten ing Al-Qur'an mesti wonten bantahanipun. Allah taala ndawahaken wa ma kana rabbuka nasiya. Allah taala iku ora supe. Artinya Al-Qur'an adalah cekap pepak genep sebagai petunjuk, tidak ada yang kurang. Ya, dadas kita ulang malih di dua ayat ini. Poin yang keempat, ayat ini Allah mengajak bicara kepada Nabi Musa tanpa perantara ketika Nabi Musa sudah sampai pada tempat yang dijanjikan. Dari situ memberi faedah kepada kita bahwa firman Allah, sifat bicara bagi Allah ini terbagi menjadi dua. Terbagi menjadi pinten Pak? Kali. Yang pertama, dari sisi asal sifat, bahwa sifat Allah adalah sifat dzatiyah. Apa itu sifat dzatiyah? Sifat yang ada pada zat Allah tidak lepas dari Allah. Jadi Allah ada dan Allah maha bicara. Yang kedua, sifat bicara bagi Allah atau kalam atau firman diantaranya adalah sifat fi'liyah. Apa artinya sifat fi'liyah? Yang terjadi dengan kehendak Allah. Yang terjadi dengan apa Pak? Kehendak Allah. Sehingga sifat bicara bagi Allah kepada Nabi Musa, setelah Nabi Musa sampai pada tempat yang dijanjikan, itu namanya sifat fi'liyah. Kenapa? Sebelumnya Allah Ta'ala tidak mengajak Nabi Musa untuk bicara. Allah Ta'ala mengajak bicara kepada Nabi Musa setelah Nabi Musa sampai kepada tempat yang dijanjikan. Paham ya? Kita teruskan. Jadi sifat dzatiyah, sifat yang tidak terlepas dari kita. Sifat fi'liyah, sifat yang bisa ada, bisa juga tidak ada. Sifat yang berkaitan dengan kehendak. Karena apa? Sebelum Nabi Musa datang di tempat tersebut, Allah belum mengajak bicara kepada Nabi Musa. Allah mengajak bicara kepada Nabi Musa ketika sudah sampai pada tempat yang dijanjikan. Kita teruskan. Ya. Selanjutnya bawahnya. Wa nadainahu min janibit turil aimani wa qarrabnahu najiya. Sekedik kula badhe matur sisipan nggih. Sebagian saking kadang ustad nggih. Sebagian saking kadang khotib. Niki kadang nyampekne dawuh Allah Ta'ala ngeten. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terus membaca ayat walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Ini salah. Loh, kok salah? Ya napa Pak kok salah? Nggih, niki salah. Salahe napa? Sebab auzubillah niku sanes
lanjutan atau sebelum kalimat wonten ayat kala wau. Sehingga apabila seorang khatib, seorang ustadz ketika mengatakan Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitonirrajim, seakan-akan a'udzubillahi minasyaitonirrajim adalah bagian dari ayat nyanti to Madiun iki. Seakan-akan a'udzubillahi minasyaitonirrajim adalah bagian dari ayat tersebut. Tolong nggih sampean elingne. Lek enek yai ngomong ngono, tat yai klintu jenengan. Lha nyapa? Ayat sing jenengan waca lho ora enek a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lha aku ta'awud dhewe kok. Lah jenengan dawuh Allah berfirman terus a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Berarti sampean ki dawuh lek a'udzubillah bagian saking ayat sing jenengan maos niku klintu Mak De. Lek usate Mak De jenengan lho nggih. Nek yai yo jenengan dawuhne yai niku klintu yai. Benerin apa? Tanpa isti'adzah. Kenapa? Akan mengakibatkan sang pendengar akan bledru dan salah paham. Ngoten nggih. Lek salah tompo kayak oleh ampok ngono malah bingung. Nggih. Gitu, golekane sego putih. Salah tompone keliru, isine ampok. Sakniki baru paham jenengan. Kita terusaken. Jadi kita ulang malih. Termasuk dalil Allah Ta'ala memiliki sifat bicara. Dawuhipun Allah Ta'ala wonten surat Maryam, wa nadainahu min janibit turil aimani wa qarrabnahu najiya. Wa nadainahu langsung nimbali dateng Nabi Musa. Kami menyeru Nabi Musa. Kula badhe matur. Jenenge nida, jenenge nimbali, jenenge menyeru. Niku bisik-bisik napa klesik-klesik, Pak? Nggih ditakoni kok. Banter nggih. Sampean niku demenane golek pilihan liyan itu, Pak. Jadi diarani nida. Niku suarane kudu banter. Mulane azan diarani nida. Lah napa? Sebab wong sing azan niku suarane gemontang. Lek iso usahano sak dawane desa napa niki jenenge? Sidorejo kabeh. Podorjo, Mojorejo nggih niki krungu azan niki. Sebab napa? Kanjeng Nabi niku nantos dawuh ngenten dawuhipun. Intine nggih sak temene bakal kaapura kangge muadzin sak dawane suarane muadzin. Napa Pak? Sak dawane suarane muadzin. Artosipun umpama suarane muadzin sing gemontang nggawe mic dhuwure 40 meter. Volumenya digadung neduk. 7 kilo teko ora, Kang? Kampus kula saking Masjid Nabawi kurang lebih sekitar 7 kilo. Azane saking Masjid Nabawi niku kepir. 40 meter didhawurne petit. Volume dipol ning gadung. Para ulama ndawuh nih, artine keutamaan wong azan. Dosane kaapura sadoe suarane azan. Umpama adoe swara azan iki diseni dosane muadzin bek mak mencep niki dosane muadzin resik gasik. Berarti kula badhe matur, mik niki bid'ah mboten? Mak di Roma ngomong niki bid'ah jarene. Kuwi jenenge ora paham ngoten niku. Umpama lumrah niki enten teng zamane Kanjeng Nabi, mesti didamel karo Kanjeng Nabi. Ngoten nggih? Dadi iki ora bid'ah, ya bid'ah. Sampean ya bid'ah. 50 tahun kepungkur jenengan teng pundi, Pak? Rung enek to? Bid'ah kowe. Iya, bid'ah dari sisi bahasa. Bid'ah niku napa? Barang sing saurunge ora enek. Bahkan nyuwun sewu, bumi ingkang kita idek, akasa ingkang ngiyup-ngiyupi awake dhewe niku ya bid'ah.
Bahkan sing dawuh ling jeneng niku bid'ah, sing nyiptakne Allah taala dawuh badi'us samawati wal ardh. Napa artine badi'us samawati wal ardh? Sing ngenekne langit lan bumi dhisik urung pernah. Sampeyan kudu yakin nggih, awake dhewe niki nyari bumi. Saurunge menungso urung enek sing jenenge langit, urung enek sing jenenge bumi. Napa maksudnya badi? Sing menciptakan langit dan bumi dan mengadakannya setelah sebelumnya tidak pernah ada. Ya bener Makde, iki bid'ah ning secara bahasa. Kowe iki ndak iso urip tanpa bid'ah. Ya bener. Ning tenonge dilumahne omongane digenahne. Sing dimaksudne bid'ah sing dolalah, sing pelakune ning neraka duduk bid'ah sing tok maksud ning bid'ah ing dalem masalah agama. Sebab agama iki wis sampurna. Mergo sampurna, kowe iki dipenakne melu ngono lho. Ora usah gawe-gawe. Agama niki kudu copy paste, Pak. Gak oleh agama niku gawe-gawe. Kowe copy paste, wajib men copy paste. Agama gak copy paste, gak dadi, gak katompo. Paham napa dereng copy paste, Pak? Ngopi apa enek? Nampa apa enek, ora usah gawe-gawe. Kita terusaken. Wancinipun azan. Pun azan riyin nggih. Niki rada bengi mboten napa-napa nggih. Kula ninggalne bojo loro lho niki wau. Sampeyan paling ninggalne bojo sitok. Kita terusaken. Allah taala dawuh wonten ing surat Maryam ayat nomor 50 kali. Wa nadaina lansun nimbali hu ing Nabi Musa. Sinten sing ditimbali, Pak? Sinten sing ditimbali, Pak? Nabi Musa. Min janibi aturil aimani, saking tengene Gunung Tur. Perlu dipun puningani benere mboten tengene Gunung Tur. Ning penere tengene Nabi Musa. Dadi Gunung Tur ning sebelah tengene Nabi Musa. Kula badhe tanglet. Gunung niku apa enek tengene apa enek kiwane? Enek ngarepe enek mburine. Sing ngomongi kuwi mburine, "Kah, kowe lho mburine." Preng ngono mesine. Kula wau ngubengi Gunung Wilis, Pak nggih. Nggih. Kula diarani ngarepe apa mburine? Aku lek diarani ngarepe sampean tak arani mburine, diarani wong mburi ora penak, Pak nggih. Sampeyan lek tak omongi ngarepe berarti mosok aku tolek mburine. Kok mburine saiki aku ning ngarep dhewe. Nggih. Terus yang dimaksudkan min janibi al-turil aimani maksudnya apa? Tengene Nabi Musa. Posisi Gunung Tur ning tengene Nabi Musa. Kula matur wau jenenge nida, memanggil, menyeru, suarane kudu napa, Pak? Banter. Nggih. Wa qarrabnahu, langsung nyedekaken hu ing Nabi Musa najia supaya sun bisik-bisik kelawan Nabi Musa. Napa Pak najia? Bisik-bisik. Mas, jenenge bisik-bisik niku bengok-bengok napa banter? Hah? Lirih. Mulane lek bisik-bisik karo anake aja sampe karo bojone aja sampe anake krungu, Mas nggih. Aja lho ya. Nah. Kita terusaken. Poin yang nomor 5. Ayat ini menetapkan sifat bicara bagi Allah dan bahwa Allah Ta'ala yunadi. Napa wau yunadi, Pak? Nimbali kanthi swara banter. Berarti Allah Ta'ala dawuhipun Allah Ta'ala kanthi suwara. Firman Allah dengan apa, Pak? Suara. Buktine Allah dawuhne sifat bicarane pun kanthi napa? Wa nadai
Kami panggil. Jenenge memanggil, suarane kudu banter. Lek ra banter krungu napa mboten? Mboten. Lajeng dan yunaji. Dari mana? Wa qarrabnahu najiyah. Ahlu sunnah nih ngoten niku lho Pak. Obah ngono ae. Ora enek lambe sing diobahne kejaba enek tuntu. Mboten asmuni. Duku asmuni pun mati napa cik urip nggih? Asal muni mboten. Agama niki kudu enek dalile. Allah Ta'ala ndawahaken, qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Kul dawuhna hatu duduhna, endi tekakno burhanakum dalilmu in kuntum shadiqin, lek kowe bener. Dadi sampean ditakoni dalil, ora usah muring-muring, Pak. Lek gak iso sik tak takokne yaiku. Ngoten. Nggih, ana pun ditakoni dalil kok muring-muring. Nah niki klintu. Sebab sinten sampean kok arepe ngomong lek iki disyariatne? Sinten sampean kok arep ngomong lek iki wajib, iki haram? Siapa yang berhak bicara ini wajib ini haram? Allah Ta'ala lan Rasul. Nyuwun sewu, ora kok berarti awake dhewe iku ulama kali para yai, mboten. Ning ngene iki lho carane agama kados ingkang dipun wulangaken dening para yai. Nggih. Anane para yai menika digugulan ditiru, ari kalane yai menika gugulan niru Kanjeng Nabi. Lah yai ra gelem gugu karo niru Kanjeng Nabi, kek apa gunane gugu karo niru yai. Walaupun yai ini kadang ngomong ini, katemo kae ngajine ya wis mantep, katemo ngono kuat nglakoni sunahe Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe Jawa asli, irunge to slawangen. Lek kaya bongkok disendekne gunung, rada pesek. Masa ya pantes arep nglakoni agama-agamane wong Arab. Kula badhe matur, Pak. Lek sekolah niku nyonto sing ra godak napa nyonto sing goblok? Sing kelas 1 lho nyonto cah TK ngono lho, Mak Dik. Nyonto cah playgroup. Aja dadak angen-angen kowe munggah kelas. Jadi carane mbantah gampang ae, kae ngono wis mampu dan seterusnya. Ngene lho Yi, aku ora butuh nyontoh sampean. Oh sampean ra mampu, aku dhisik sekolah sak tonto wong sing ning dhuwurku. Aku kelas 1 pengen iso kelas 2. Ora tahu aku diulang guruku kaya omonganmu kuwi. Apa? Kon nyontoh sing ning sare. Niku ora kok ora sopan nggih. Ning jenenge kebenaran ya kadang lek jawab penak ngoten niku wau. Kadang digawakna dalil 3 truk, kadang ya ora iso ngedong. Ngene mboten? Ngene mboten? Ora enek gunane digawakne dalil 3 truk. Nggih. Kita terusaken. Wong sakniki nyuwun sewu. Dalil niku disaki ngeten niku wis pirang-pirang ewu kitab kok. Kok dadak nggawa truk. Itu tidak efisien itu namanya. Ora usah dalil gawane 3 truk. Diomongne ngono ae. Nek aku moh melu kowe. Ini apa? Lah aku tok melu sampean tok kon nyontoh karo bocah sing ra godak ra kegeblok terus piye. Aku kelas 1 dhisik tak pengin ya munggah kelas 2, SD pengen munggah SMP. Bahkan bayi ora usah diomongi, mamangane murah ya pengen miring, bar miring pengen murep, bar murep pengen lenggah, bar lenggah pengen berangkang, bar berangkang saurunge ongkong-ongkong ya. Berangkang, bar berangkang pengen inak ini, bar inak ini pengen melaku, bar melaku makber melayu mbuh ning ndi ki bocah parane. Itulah kehidupan. Gak ada orang mengatakan nyontoh wong sing ra mampu. Nggih napa mboten? Nang kene apa enek kiai sing muni ngono? Ngomong ngono ngoten nggih. Kowe ra tau sekolah SD paling. Umpama sekolah SD pengene medun nang playgroup. Kita terusaken. Ya. Oke dawuhipun Allah Ta'ala surat Syu'ara. Wa idnada rabbuka Musa ani'til qaumadz zalimin. Wa idzan hari kalane utawa elingo hari kalane utawa wacana hari kalane nada Allah Ta'ala nimbali. Nidak wau suarane napa Pak?
banter. Rabbuka Allah taala pangeranmu niki ora kena diganteni wa idna darabbaka Musa. Nah iso. Mosok Allah taala dikongkon karo Musa. Anik til qaumaz zalimin. Ya Allah sampean budal neng kaum sing zalim. Kuwi lek watake Bani Israil. Bani Israil nyuwun sewu lho nggih, dikongkon budal perang. Heeh, aku tak lungguh kene. Budal karo Allah taala golek menang aku kabarono. Sinten niku? Bani Israil. Aja kaya Bani Israil jenengan. Kakean takon dijak budal ora sida budal. Ning alhamdulillah niki bodho budal nggih. Buktine bodho teko kene mosok ora budal. Kula ulang malih, wa ilan hiring nadari kalane Allah nimbali sapa rabbuka Allah pangeranmu Musa ing Nabi Musa isine timbalane Allah napa anikti supaya teka sliramu Nabi Musa al qauma az-zalimin malam kaum sing berbuat zalim. Sinten sing dimaksud? Firaun. Lah napa kok diarani zalim? Sebab siji Firaun niku kafir. Berarti zalim dumateng hakipun Allah. Nomor loro, Fir'aun itu mboten namung kafir tok. Bahkan setelah kafirnya ia memperbudak Bani Israel sehingga ia disebut sebagai kaum yang zalim. Ya, demikian. Poin yang ke-6. Ayat ini Allah menyeru hamba yang ia kehendaki dan memperdengarkan firman-Nya. Sing dikongkon sinten, Pak? Nabi Musa. Mboten sampean nggih? Mboten. Kayak zaman modalnya apa kok dikon budal? Mau budal loh, wongnya wis enek Pak. Gitu, Fir'aun kan wis gak enek. Kita terusakan. Jadi ayat ini menunjukkan bahwa Allah Ta'ala mengajak bicara kepada siapa? Siapa yang Allah kehendaki. Di antaranya Nabi Musa. Ya, ingkang salajengipun. Ayat ingkang nomor 22 saking surat Al-A'raf. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma antilkuma syajarah. Wa nada lan nimbali sapa Allah taala huma ing sakloron. Sinten? Adam lan Hawa. Rabbuhuma Allah taala pengirani kekarone. Alam anhakuma ana to aku wis nglarang sampean sakloron antil kuma syajarati saking wit niku. Jadi Allah taala mencela kepada Nabi Adam alaihissalam. Kowe iki piye to? Wis tak penging kok panggah tok langgar. Ya, demikian. Poin ke-7. Ayat ini menetapkan sifat bicara bagi Allah Azza wa Jalla dan bahwa Allah Azza wa Jalla menyeru Nabi Adam dan istrinya. Siapa istrinya? Hawa. Berarti Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Adam. Ayat ingkang salajengipun, ayat surat Al-Qasas ayat ingkang nomor 7 gangsal. Wa yauma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Wa yaumalan ilingo ing dinane yunadihim Allah Ta'ala nimbali. Jenenge nimbali suarane napa Pak? Banter. Allah memanggil dengan suara keras, yang dekat mendengarnya, yang jauh mendengarnya, dan yang jauh mendengar seperti yang dekat juga ya. Dan Allah Ta'ala Maha Kuasa untuk memperdengarkan firman-Nya. Fayaqulu mongko Allah Ta'ala dawuh madza utawi kepriye ajabtum sliramu kabeh ngijabahi al mursalin ing para utusane Allah. Apakah sikap kalian dalam menerima panggilan dan seruan utusan Allah dengan menerimanya atau mendustakannya? Ayat ini bertanya begitu. Ya, dan para ulama mengatakan bahwa ayat ini Allah Subhanahu wa taala bicara kepada mereka ketika mereka nanti di akhirat. Ketika mereka nanti di akhirat, Allah akan memanggil mereka di akhirat dengan pertanyaan tersebut. Ayat ingkang salajengipun surat At-Taubah ayat ingkang nomor 6.
Wa in ahadum minal musyrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ya. Wa in lan ing yen to ahadun seseorang. Seseorang niku sapa mawon nggih? Ya katemo, ya katijan, ya si suto, ya si dadap, ya si waru. Nggih, sedaya. Ahadun seorang minal musyrikin saking wong musyrik istajaroka. Njaluk perlindungan ka ing sliramu. Meminta suaka politik, meminta keamanan. Fa'ajirhu. Mongko paringono perlindungan. Perlu ditahu, perlindungan kaum muslimin itu sama. Pimpinan negara, rakyat jelata, podo. Laki-laki, perempuan sama. Sehingga pada waktu pembukaan kota Mekah, Ummu Hani menjamin sebagian dari orang yang minta dijamin oleh Ummu Hani. Kemudian Rasulullah SAW mengatakan, ajartu ma ajarti ya Ummu Hani. Aku jamin wong sing tok jamin hi Ummu Hani. Kenapa? Jaminan kaum mukminin berlaku atas seluruhnya, atasnya dan bawahnya sama. Pripun Pak? Sama. Ora nek bedane. Walaupun tukang nyapu lek jamin, jaminannya harus dijaga. Begitu dan seterusnya. Wallahu taala alam. Fa'ajirhu mongko tamponen, mongko lindungana hatta sainggane yasma'a piyambake ngrungokne kalam Allah, dawuhe Allah. Lihat nomor 9, ayat ini menetapkan bahwa apa yang dibaca dan didengar adalah kalam atau firman Allah. Kenapa? Perhatikan ayatnya, hatta yasma'a kalam Allah. Walaupun sing ngemaca katijan, suarane masya Allah merdu, ruwenya, tartil, ya, maka walaupun yang membaca siapa tadi? Katijan, yang dibaca adalah firman Allah. Yang dibaca adalah apa? Firman Allah. Ya, jadi Al-Quran firman Allah. Ayat selanjutnya, Al-Baqarah ayat 75. Wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Waqad lan yakti temen kana ono fariqum minhum, sekelompok, sebagian minhum saking ahli kitab, sebagian dari Yahudi dan Nasrani, iku yasma'una kalam Allah, wis ngrungokne dawuhe Allah. Mereka telah mendengarkan Taurat. Siapa? Orang-orang Yahudi. Mereka telah mendengarkan Taurat dan Injil. Siapa? Orang-orang Nasrani. Ya, demikian. Summa sak banjure nyatane yuharrifunahu, padha ngerubah sapa wong-wong mau. Sinten? Yahudi lan Nasrani. Mimba dima aqalu, sakwise paham. Dadi sakwise paham ora kok dinyangi ning mboten, ning malah dipun rubah. Contone Allah taala ndawaken wonten ing surat Al-Baqarah, wa qulu hittatun naghfir lakum khotoyakum wa sanazidul muhsinin. Dadi Bani Israil niku sakwise kelunto-lunto suwe 40 tahun mergo dikon budal perang ora gelem. Terus akhirnya pun Allah Ta'ala memberikan kemenangan, terbuka Baitul Maqdis, dan mudah-mudahan kembali ke pangkuan Islam. Ya, kemudian mereka diperintahkan untuk memasuki Baitul Maqdis dengan cara rukuk dan dengan mengucapkan hittotun. Apa makna hittotun? Makna hittotun artinya adalah Allahumma tub alaina, Allahumma ghfir lana. Ya Allah beri taubat kami, ya Allah ampuni kami. Ning nyatane ahli kitab pripun lek mlebu Baitul Maqdis, mlebune ora rukuk ning kesot, sing diomongne ora hittotun,
ning hintatun fisair, hintatun fisair, hintatun fisair. Napa maksudnya hintatun fisair? Biji-biji gandum. Asumsine mek panganan, asumsine mek badokan. Nyun sewu lho nggih. Dadi wong kok mlebu dateng organisasi. Wong iki dadi wong titik-titik penak. Lah nyapa? Titik-titik mangan. Geblake mboke mangan, pengiling-ilinge mangan, telung dinane mangan, pitung dinane mangan. Mulane ibu-ibu sing jilbaban kae gembrot-gembrot mergo kakean mangan. Walah Kang, kuwi kaya Bani Israil. Dikongkon istighfar ya istighfar, ning sing diomongne ora istighfare, ning sing diomongne Wanae anak soleh, angger soleh warisan ya ta. Wong liya kon istighfar, kene repot jagongan, rokokan klebus. Ngono kok anak soleh lho, Kang. Ya bener anak soleh ning angger iso oleh. Wong Jawa iki pinter kira-kira basa iki ngoten niku. Karek soleh Jawa apa soleh tenanan? Nggih. Jadi demikian. Jadi orang Yahudi, wataknya orang Yahudi, asumsinya perut. Setelah perut penuh ke bawah sedikit. Ya, jadi orang yang asumsinya demikian, itulah watak wong Yahudi. Ya, demikian. Wallahu taala alam. Poin yang ke-10 kita lihat. Ayat ini menetapkan bahwa Taurat adalah firman Allah yang sudah didengar oleh siapa? Yahudi. Ya. Dan orang-orang Yahudi telah merubah-rubah dan menggantinya. Bahkan dikongkon hintatun, omongannya apa wau? Hintatun fisair, hintatun fisair. Ya. La ilaha illallah. Ayat yang selanjutnya. Surat Al-Fatih ayat nomor 15. Ngene iki kok diapalne ora kira-kira. Sik kula kan matur to nggih. Kitab niki ditulis penulisnya sinten? Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Iki nyuwun sewu nggih, takblik abare ora kaya liyane. Biasane kan bebas tanpa kitab. Lah niki kula mboten saged ngaji ketemu ngadi kitab. Ben sing ngomong dalil kitab ketatap. Wong lek ora ketatap terus arepe biar delos dol. Gelundung sampean. Ya bene dalil kitab ketatap, mergo krasa lek dimaksud niku angel golekane. Nggih to? Wong lek ora krasa berarti kan positif to nggih. Ngene mboten? Lah kok ngaji rumangsa dikeneki, syukur sampean. Sampean ki gak positif. Lek ra duwe rasa kan positif to nggih. Positif apa terus no? Oh, corona wis enek kok. Sing enek Corolla, Pak. Corona jarang. Kita terusaken. Yuriduna ayyubaddilu kalamallah. Qul lang tattabi'una kadzalikum qala Allahu min qabl. Yuriduna padha ngarepaken sapa wong-wong sing ora gelem melu perang Hudaybiyah apa? Perang yuriduna padha ngarepaken sapa wong-wong sing ora melu perjanjian Hudaybiyah. Ayyubaddilu ganti-ganti kalam Allah ing dawuhe Allah. Yang dimaksudkan dengan kalam Allah di sini adalah jaminan ghanimah Khaibar itu khusus untuk orang yang ikut perang Hudaybiyah. Itulah dikatakan para ulama ahli tafsir. Nah, mereka orang-orang munafik ini merubah hal tersebut. Ya. Kul dawuh Nabi Muhammad lang tattabi'una, sliramu ora bakal meru kita. Artosipun ayat ini walaupun di dalamnya peniadaan namun di dalamnya adalah larangan. Nabi melarang orang-orang yang tidak ikut perang Hudaybiyah untuk ikut apa? Untuk ikut apa? Perang Khaibar.
Ya, demikian. Wallahu taala alam. Kadzalikum mangkonolah qala Allah taala dawuh min qablu sadurunge. Di sini ada kalam, di sini ada qaul. Poin yang ke-11. Ayat ini menetapkan sifat bicara bagi Allah, dan Allah bicara kapan saja Allah menghendaki bicara, dan tidak boleh merubah-rubah firman Allah, tetapi yang wajib adalah mengamalkan dan mengikutinya. Sebab sing rubah-rubah siji watake sinten Pak? Yahudi dan Nasrani. Yang kedua watake sinten? Orang-orang munafik yang tidak ikut perang Hudaybiyah. Kita terusaken. Ayat ingkang salajengipun. Kula matur malih, kitab niki ditulis Syekhul Islam Ibnu Taimiyah antara asar sampai sakderenge maghrib. Ditulis orang dadak nggawa rekomendasi, ya ditulis ngoten mawon. Saking apalanipun Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Dados enten tiyang saking negeri Wasit niku nyuwun ditulis nih akidah Ahlus Sunnah. Sehingga ini ditulis kitab niki dijenengi akidah wasitiyah. Lah nyapa? Sebab muncule saking seorang penanya dari negeri Wasit. Mulane akidah wasitiyah. Kita terusaken. Ayat ingkang salajengipun. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatih. Watlulan wacakno ma apa ae uhiya sing diwahyakne ilaika marang sliramu nabiku Muhammad min kitabi rabbik saking kitabe Allah la mubaddila ora ana pengganti li kalimatihi kangge kalimate Allah. Artosipun ayat ini menunjukkan bahwa Al-Qur'an adalah kitab firman Allah yang tidak boleh dirubah-rubah. Poin yang ke-12. Ayat ini menetapkan adanya kalimat-kalimat bagi Allah Ta'ala. Ayat ini menetapkan bahwa Al-Quran adalah firman Allah. Nah, tadi ya, kita terusakan. Ayat ingkang salajengipun. Inna hadzal Qur'ana yaqussu ala bani Israil aktsara alladzi hum fihi yakhtalifun. Inna hadzal Qur'an sak temene Al-Qur'an iki iku yakusu ngisahaken ala bani Israil ing atase bani Israil alladzi aktsaral ladzi hum fihi yakhtalifun, akeh-akeh masalah yang mereka perselisihkan. Artinya di dalam Al-Qur'an ini memberikan putusan tentang yang diperselisihkan oleh Bani Israel tentang Nabiullah Isa alaihis salam. Sebab orang-orang Yahudi karena dalam merendahkan Isa alaihis salam sehingga mereka mengatakan Nabi Isa adalah anak zina, dan orang-orang Nasrani dari kalangan Bani Israel berlebih-lebihan tentang Isa sehingga mereka mengatakan bahwa Isa adalah anak Allah. Al-Quran menyatakan bahwa Isa alaihissalam adalah hamba Allah dan utusannya. Jadi inilah putusan yang ditetapkan di dalam Al-Quran sebagaimana diterangkan di dalam ayat ini. Wallahu ta'ala alam. Ya, demikian. Poin yang ke-13. Ayat ini menetapkan bahwa Al-Quran adalah firman Allah. Kita lihat di bawah, semua ayat di atas. Mulai surat apa Pak? Surat An-Nisa, Al-Ma'idah, Al-An'am, An-Nisa, Al-Baqarah, Al-A'raf, Maryam, Su'ara, Al-A'raf, Al-Qasas, At-Taubah, Al-Baqarah, Al-Fatah, Al-Kahfi, An-Naml. Dikatakan di sini, semua ayat di atas menetapkan adanya sifat bicara bagi Allah, bahwa Allah memiliki sifat bicara. Dan adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah menetapkan semua sifat yang ditunjukkan oleh Al-Quran dan Sunnah, termasuk Allah
memiliki sifat bicara. Terus pundi Pak wau konsep dalam berimannya Ahlus Sunnah terhadap sifat Allah enten sing tasik kelingan? Panitia, ada sesuatu ndak? Ada ya? Silahkan yang bisa menyebutkan konsep keimanan Ahlus Sunnah tentang sifat-sifat Allah Ta'ala. Monggo nanti panitia silahkan. Monggo. Cek toh jawab tentang menetapkan semua apa yang disebutkan Allah Ta'ala dan Rasulnya. Terus tanpa nggih? Tanpa kira-kira ada yang tanpa membaca? Ayo. Rapopo Rasulullah lo tangklet dumateng sedaya para santrine termasuk santrine maratuane. Sinten maratuane? Abu Bakar, Umar. Nang kene renek maratuaku ta? Monggo. Tanpa membaca. Masya Allah. Yuk, jos gandos iki pokoknya. Menetapkan. Jadi dengan dawuh Ahlus Sunnah menetapkan sih. Rasido lho kurang sitok iki nggo. Mumtaz. Monggo Pak panitia dieksekusi. Napa? Oh, bawa meja. Masya Allah. Monggo Mas. Barakallah. Bojone piro Kang? Lek OTW 2 engko lek wis teko ngene ae. Kita terusakan. Baik. Semua ayat di atas menetapkan adanya sifat bicara bagi Allah dan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan. Nyun sewu. Bapak Ibu. Monggo. Pokoknya berani itu sudah segalanya. Kita teruskan. Semua ayat di atas menetapkan adanya sifat bicara bagi Allah dan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan semua sifat yang ditunjukkan oleh Al-Quran dan As-Sunnah, ya, termasuk Allah memiliki sifat, bicara yang bicaranya Allah satu tidak sama dengan bicaranya manusia. Dua, yang bicaranya Allah adalah tidak boleh ditolak, tapi harus diimani Allah Ta'ala mampu bicara. Tiga, bahwa bicara Allah Ta'ala adalah pembicaraan yang sejati, hakiki, tidak boleh dirubah-rubah. Keempat, bahwa pembicaraan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tidak boleh dibagaimanakan. Ya, tapi beriman dengan apa yang disebutkan. Yang disebutkan apa? Allah itu bicara dengan kalimat, dengan huruf, dengan suara. Dengan suara sehingga kita dengar, ya. Dengan huruf sehingga kita bisa membacanya. Wallahu ta'ala alam. Sifat bicara bagi Allah adalah sifat dzatiyah. Karena adanya sifat itu pada zat Allah. Dikatakan dzatiyah karena ada pada zat Allah. Dan karena Allah bersifat dengannya. Sifat bicara bagi Allah juga termasuk sifat fi'liyah. Yang akan terjadi dengan kehendak Allah dan kemahakuasaannya. Jadi Allah Ta'ala bicara sesuai dengan kehendaknya. Maka Allah akan bicara bila hendak bicara sebagaimanapun, dengan apapun, kapanpun, dengan siapapun yang Allah kehendaki. Lek menungso, ya menungso itu punya sifat bicara.
Ning kadang pengen ngomong gak sida muni, eneke kami sosolen. Niku enten mboten? Kathah. Wis kemlo winti kok omah, teko samongan. Kang Rasida, Kang. Lah nyapa? Wis pokoke Rasida. Ya, tapi Allah Maha bicara. Sifat bicara Allah itu azali. Artinya azali apa? Tidak berawal. Sifat bicara Allah Ta'ala adalah abadi. Artinya abadi apa? Tidak berakhir. Lek menungso. Mas, sampean lahir tahun pinten, Mas? 89. Di tahun 89, bulan apa, Mas? Bulan Maret. Di tahun 89, tanggal 30 Maret, orang tak takoni tanggalnya lho nggih. Tanggal 30 Maret, sampean wis iso ngomong burung, Kang? Lah, ngaku. Enek glegere urung iso ngomong. Menungso niku isone ngomong mergo nirokne. Mulane menungso kok lahir mak cenger. Enek swara panggah mangap, berarti ora krungu. Ki engko iso ngomong ora, Kak? Wong Madiun ki nyanti to, Pak. Lahir mak cenger, isone nangis. Enek swara apa ya ora kok gagap, ora kok piye. Berarti nyuwun sewu, mboten krungu. Wis lek gedhe iso ngomong mboten? Mboten, Pak. Godakmu liku mek gur nerokne. War, godakmu lho mek nerokne. Itulah manusia. Dan Allah itu menyiapkan 2 telinga bagi kita supaya kita mendengar banyak. Mergo kowe iki gak iso ngomong tok nol kejaba kudu ngrungokne. Ya, demikian. Kita teruskan. Maka Allah akan bicara bila hendak bicara sebagaimanapun, dengan apapun, kapanpun, dengan siapapun yang Allah kehendaki. Allah senantiasa maha bicara dan senantiasa memiliki sifat kesempurnaan, dan sifat bicara adalah sifat kesempurnaan dikarenakan Allah juga Rasulnya yang mensifatinya dengan sifat bicara. Jadi semua sifat Allah Ta'ala adalah sifat kesempurnaan karena disandarkan kepada Allah. Ingat, sifat segala sesuatu sesuai dengan zatnya masing-masing. Jenengan setuju mboten? Jenengan setuju mboten? Sakniki anake jenengan roso, duwe kekuatan, duwe buktine iso mlaku. Jenengan roso, duwe kekuatan. Kekuatane jenengan karo anake jenengan padha napa mboten patek beda? Beda. Anake sampean kira-kira 5 kilo gah bibi abot. Lek sampean 20 kilo manyeng, kok 20 kilo tumpangne pundak sak kental ya teko ngene. Berarti menungso mawon kekuatane padha napa mboten padha? Mboten padha. Niku menungso karo menungso. Jagrake padha, sikile loro, tangane loro, mripate loro, awase tenanan. Ning nyatane gedhi karo cilike dadekne Newton kekuatane beda. Nggih napa mboten? Kita terusaken. Lek menungso karo menungso ke beda, apa meneh menungso karo sing jenenge gajah? Lek menungso karo gajah beda, apa meneh menungso karo sing nyiptakne gajah? Sing nyiptakne menungso. Dados sedaya sifat niku khusus kangge sing duweni sifat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kabeh wong wedok niku ayu. Ning ayune wong wedok iki siji karo anu wong wedok kae. Nggih napa mboten? Kula gadah kanca saking Perancis. Kanca sak kelas akrab. Kula dolan teng omahe. Bareng kula dolan teng omahe niku putrane medal. Putrane medal kula ngeten. Lah nyapa? Iki kok siji karo bapake. Bapake bule, anake Dik gales. Ngertos gales, Pak? Meles. Mulus kalih meles siji nggih. Kok gitu manis? Meles. Akhirnya piyambake ngerti lek kula niku heran. War, nyapa war? Iki anakku war. Istriku dari Senegal. Dari mana? Afrika Barat.
Akhirnya pesen dateng kula, "War, kowe lek pengen rabi karo wong ireng. The black is beautiful." Kula niki ra patek iso bahasa Inggris, ning niki langsung ngapal kula. Ket riyen sampai sakniki 2001 kula hafal niku. Sampai sakniki gak iso ilang. The black is beautiful. Kita terusakan. Salajengipun beriman bahwa Al-Qur'an diturunkan dari sisi Allah taala. Halaman 85, repekan pun kula siap nih. Dalilipun ayat 150 gangsal saking surat Al-An'am. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Wa hadza lan utawi iki iku kitabun merupakan kitab. Al-Qur'an merupakan kitab. Diarani Al-Qur'an merupakan kitab mergo terdiri dari lembaran-lembaran. Diarani Al-Qur'an merupakan kitab karena memuat beberapa surat. Dan masing-masing surat memuat beberapa ayat. Dan masing-masing ayat memuat beberapa kalimat. Dan masing-masing kalimat memuat beberapa huruf. Itulah arti kitab. Hal yang dikumpulkan. Ya. Wa hadzalan utawi iki iku kitabun merupakan kitab anzalna sing sun wis nurunaken hu ing kitab menika mubarakun sing kaberkahi. Saking ayat menika saged kita ngerteni pilih Al-Qur'an ingkang Allah taala tumurunaken menika duweni sifat loro. Siji, Al-Qur'an menika dipun turunaken dening Allah. Diarani diturunkan berarti Allah niku teng ngesor napa teng samping, Pak? Teng dhuwur. Ket dhisik ket zamane Mbah Murung enek jenenge medhun niku kondur yang ngesor. Dadi kula niku kadang ya bingung. Dulur-dulur niku padha ngenekne acara peringatan Isra Mi'raj. Lah bareng ditakoni tentang Allah, jarine Allah di mana-mana. Iki berarti piye to? Apa ilang alamate Allah? Lah sing tok peringati jarine Isra Mi'raj. Mi'raj niku tindake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun angkat dumateng Sidratul Muntaha. Malaikat mawon mboten dugi mriku. Pol-pole makhluk ingkang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun angayahi. Nggih. Wallahu taala alam. Ning nyatane ketika berbicara tentang di mana Allah, mereka katakan Allah di mana-mana. Muslendro ngono niku nggih. Kita terusaken. Ini yang pertama, Al-Qur'an diturunkan. Ingkang nomor kalih wonten ing ayat ugi menika ugi Allah taala nyebutaken bilih Al-Qur'an merupakan mubarakun. Nggih. Inggih menika dipun berkahi. Lah nyapa kalau kan merupakan mubarak? Sebab Al-Qur'an menika nekakaken keberkahan, nekakaken manfaat. Manfaat dunya ya manfaat akhirat. Manfaat dunya ya manfaat agama. Bahkan saking berkah Al-Qur'an, sinten nggih mawon ingkang maos setunggal huruf, sak huruf lho nggih, mboten sak ayat. Sinten kemawon ingkang maos setunggal huruf wonten ing Al-Qur'an menika bakal kacatet setunggal kebaikan lan kebaikan menika badhe dipun tikel matikelaken ping 10. Ayo, kimeng sapa sing ora maca Quran? Empun sampai lali nggih. Sedina aja sampai ninggalne Al-Qur'an. Nggih, apes mlebes mbuh pirang ayat lah sampean maca. Napa meneh alhamdulillah HP-ne ya selalu ning sa. Aja mek gur WhatsApp. Ning yo WA sing tak waca waosan Al-Qur'an. Yo WA tapi waosan Al-Qur'an. Aja WhatsApp tak. Dan nggih, niki ora kok ngeneki sampean. Dini-dini sampean kenek ya alhamdulillah. Ngoten nggih. Berarti maksude iki wis teko ngene ngoten lho. Dini-dini sampean urung kenekan, sampean yang rene pengenmu apa? Wong diomongi kaya ngono kok cik urung kenekan. Lek pengen ngaji kan kudune langsung siap toh, kenaan ditatap langsung dihadai. Ya, demikian. Kita terusakan. Dan kita ulang, itulah makna sifat keberadaan Al-Qur'an mubarak.
bahwa setiap hurufnya diganjar satu kebaikan dan semua kebaikan itu dilipat gandakan 10 kali lipat hingga Nabi bersabda, saya tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Ning alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Demi Allah, tidak ada manusia yang rugi kecuali orang yang meninggalkan membaca Al-Qur'an. Ya, demikian. Ingkang salajengipun ayat nomor kalih saking surat Al-Hasr. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Lau sekirane anzalna nurunaken sapa kita hadzal qur'an ing Al-Qur'an iki ala ing atase jabalin jenenge gunung. Gunung niku atos Pak nggih. Atos. Enten sing ragu tentang atos gunung sampean jajal digedhuk nih sing bonyok endi. Kula niku natos jagongan kalih tiyang ahli widatul wujud. Piyambake ngomong la ilaha illallah kuwi artine la wujuda illallah. Ora ana sing ana kejaba Allah. Dadi liyane Allah kuwi ra enek. Termasuk aku terus terang, ra yakin lek aku ki enek. Kowe ra yakin to, Kang? Heeh. Jajal tembok kuwi enek ora? Ra yakin eneke. Dasmu enek ora? Ra yakin eneke. Jajal tak cekel tak gedhuk nih. Enek iyung ora? Lek enek iyung berarti ada efek. Ketika ada efek berarti ada benturan. Penak lek jawab. Nggih ta? Ning nyatane jajal ditakoni, iki enek wong loro, sing sitok dedek masya Allah, rupane masya Allah, kulite masya Allah. Sing sitok nyuwun sewu, cilik endek util-util gombrot pisan. Sampeyan pilih endi, Kang? Mesti sing dipilih. Lah, ke? Pelaku ke? Berarti enek ora bojomu? Lek ora enek mosok ora tok pilih. Lek ning kene ya ora enek to, Kang, ning mburi kono paling. Artinya, semua itu sepakat bahwa dirinya ada, bahwa istrinya ada, bahwa makanan juga ada. Kula badhe tanglet. Lek umpama kabeh iki padha, ora enek sing enek. Kula badhe matur. Umpama jenengan oleh dhuwit, tok lebokne sakmu tok lebokne sake tanggamu. Lah jarimu sakmu ra enek. Lebokno tak sae wong sing sadar lek enek niku. Terus nomor keloro, wong enek panganan, sing tok jejeli nuwun sewu. Ngomong karo wong ngono ki bingung kula ngian ki. Lek jarene ora ana sing ana kejaba Allah. Lah sing mangan tek 3 piring mung sapa jenenge? Ya. La ilaha illallah. Jadi ahli batil itu cara membantahnya gampang ngoten niku lho. Nggih. Enten malih ngenten critane. Syekh Nasirul Albani niku juga debat karo wong sing ngaku ngerti ilmu gaib. Niki kisah niki tembung niku disampaikne. Mboten napa-napa tak sampaikne mbuh aku dadi wong sing nomor 1000 apa 1200 atau 1000 ndak apa-apa. Sing penting tak sampaikne. Lajeng saderenge debat, Syekh Nasirul Albani niki sik aku gelem debat karo sampean. Ning enek syarate. Lek kowe gelem nampa syaratku, ayo ditutukne debate. Tapi lek kaman gak gelem nampa syaratku, luwung apik aku ora usah nglayani sampean. Mergo sampean diomongno paling ora ngene gunane. Ditekakno dalil telung truk paling ora kenek. Wong dalil sak gepenge wis teko barang-barang. Akhire tiang sing ngaku ngerti ilmu gaib dukun niku wau. Akhire ya wis aku manut sampean. Saiki sebutno. Jajal syaratmu apa? Ya wis, ora perlu nyebutne syarat. Lah piye? Lah aku wis menang kok. Lah kok menang? Lah kowe ndak takon syaratmu apa? Dobokmu nemen. Ora mek gur goblok nih, dobok. Dobok niku pol ing dalem goblok. Paham napa dereng jenengan? Engko gurune keri bakno pahami keri. Kayak sesuk nek sing guyu jian sanuke. Dadi lek jawab ngoten niku wau penak. Lek memang kowe ngerti gaib, saiki aku gawe syarat wis. Lek kowe nyocoki syaratku, oke aku gelem karo sampean. Sampai subuh to tak layani. Wong aku jago debat. Ning nyatane ya wis aku manut sampean. Syaratnya apa? Ya wis, leren. Lha nyapa? Wong kowe dobok ora ngerti syaratku kok dadak. Ngono ngaku ngerti kok? Kita terusakan.
Allah Ta'ala dawuh, "Law anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu." Yakti sliramu bakal ningali hu ing sing jenenge gunung, atose watune menteles. Bahkan nyuwun sewu, papake palune pandhe dikeprukne piar. Sesere grindo ditune rek ngono tok. Bablas entek sing jenenge grindo. Niku enten sebagian watu ngoten niku. Atos nomor atos? Atos. Ning lek keceblokan Al-Qur'an, lek Allah Ta'ala nurune Al-Qur'an dumateng gunung sing atose kaya ngono, la ra'aitahu. Lek paham gunung niku wadone Al-Qur'an, la ra'aitahu yakti kowe bakal ningali hu ing gunung khosian dalam keadaan wedi, mutasyadian, meletek-meletek min khosyatillah mergo krana wedine dumateng Allah. Atine awake dhewe muga-muga Pak nggih ora atos nglungkuli atose gunung, ngungkuli atose watu. Kita nyuwun dumateng Allah, mugi kaparingono sedaya kita ingkang hadir lan sedaya kaum muslimin rasa wedi dumateng Allah Ta'ala ingkang menghalangi maksiat dumateng Allah. Mugi kaparingono tumuse tembuse sampurnane yakin sehingga nih sedaya syarat menika kita ayahi kanthi enting, mboten namung enteng ning enting sangke entenge sangke senenge. Jenengan budal ngaji niku napa padha mendhirin atau napa seneng Pak? Demi Allah menikalah sing kita patosi. Kita terusaken ayat ingkang salajengipun. Wa idza baddalna ayatan makana ayati wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktsaruhum la ya'lamun qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbital ladzina amanu wa hudaw wa busyra lil muslimin wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanul ladzina yulhiduna ilaihi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wa idzalan arikalane badalna sun ganti ayatan sebagian ayat makana ayatin ganti ayat liya. Ini berbicara tentang nasikh mansukh, bahwa di antara apa yang ada di dalam Al-Qur'an ada nasikh mansukh. Nasikh itu menghapuskan, mansukh itu yang dihapuskan. Wallahu lan utawi Allah iku a'lamu luweh pirsa bima kelawan apa yunazzilu sing Allah Ta'ala tumurunaken. Kalu wong-wong musyrikin Quraisy padha ngucap, innama nging pestine sliramu, innama nging pestine anta utawi sliramu iku muftar gawe-gawe. Mereka katakan, piye to Muhammad ki jare khamr, jare main judi, kuwi ngono fihi ismun kabirun wa manafi'u linnas. Artinya judi itu sebelumnya tidak diharamkan. Khamr itu sebelumnya tidak diharamkan. Lagi piye to Muhammad kok gawe ada-ada ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhul la'allakum turhamun. Ya, la'allakum tuflihun. Piye to Muhammad ki main kopler dhisik jare ra apa-apa. Wa manafi'u linnas ana manfaate. Lho saiki kok rijsun min amali syaitan. Wong syariat kok dirubah-rubah ki piye karepe. Allah Ta'ala paring jawaban, Allahu utawi Allah iku a'lamu luwih ngerti bima yunazzil kelawan apa sing Allah Ta'ala turune. Sebab napa nyuwun sewu wis dadi watak, wis dadi pengadatan, wis dadi uripe wong dhisik saderenge tumurune ayat tentang harame khamr, tentang harame judi, main niku wis biasa. Napa Pak? Jenenge kopler niku ya biasa. Mulane Allah Ta'ala ing dalem
nurunaken ayat ingkang jelasaken haramipun khamr, dipun jelasaken harami khamr melalui step by step. Napa Pak? Sedikit demi sedikit, bertahap. Lah nyapa? Iki wis kadung dadi mendarah, mendaging, wis dadi tulang lan sungsum. Lah yo angel. Nggih, sebagian saking kita kadang nemoni sebagian keluargane angel diomongi. Saiki ngene lho Kang. Lho pakmu mbokmu ngerti kebatilan, ngerti kebid'an, ngerti kesirikan, wis sakmono suwene. Dadi piye mahamne marang sunnah lan tauhid ya butuh wektu sing dawa. Mulane kudu sabar. Sabar sampai kapan? Sampai sak tekane. Lah urung teko ya kudu panggah dilakoni. Tadi. Jadi kita ulang lagi, Allah Ta'ala Maha tahu kapan Allah Ta'ala membolehkan khamr saatnya, dan kapan saatnya Allah Ta'ala merubah kebolehan tersebut dan dirubah dengan diharamkannya. Yang jelas, induk pokok-pokok dari syariat tidak mungkin ada perubahan. Nikah tidak mungkin ada perubahan. Ya. Kemudian tauhid tidak mungkin ada perubahan. Kemudian haramnya dusta, wajibnya jujur, itu juga tidak mungkin ada perubahan. Jadi maslahat syariat yang maslahatnya adalah all time dan all tempat, itu tidak akan ada perubahan. Ya, demikian. Tapi syariat yang di dalamnya ada maslahat kaitannya dengan timing tertentu dan kaitannya dengan komunitas tertentu, maka di situ kadang ada perubahan. Wallahu taala alam. Kita terusaken. Qul dawuhna. Nah, bal aktsaruhum, bal ning tetapi ini aktsarum keke wong musyrik iku la ya'lamun padha ora paham. Lek paham ya ora mungkin panggah musyrik. Nggih. Kul dawuhna Nabi Muhammad nazzalau nurunaken wa Al-Qur'an Ruhul Qudusi, malaikat Jibril. Di antara nama malaikat Jibril Ruhul Qudus. Mirabbika saking Allah Taala pengiranmu bil haqiqati sak benere liyusabbital ladzina amanu, supaya Allah Taala ngukuhaken kangge wong sing iman, wa hudan lan sebagai petunjuk, wa busra lan bebungah lil muslimin kangge wong muslim. Walaqad lan yakti temenak lamu kita ngerteni annahum sak temene wong-wong mau iku yaquluna padha nuduh innama angin pestine ya alimuhu bashar, sing mulang Muhammad ki menungso. Mereka mengatakan bahwa Nabi Muhammad ini diulang karo menungso sehingga ngerti Al-Quran gawe Al-Quran. Lisanul ladina yulhiduna ilaihi, jarimu diulang karo menungso Yahudi, diulang karo menungso ahli kitab. Lisanun bahasane alladzina alladzi yulhiduna ilaihi, paring piwulang dumateng Muhammad iku ajamiyun, bahasa asing. Wahada sementara Al-Quran iki Arabiyun mubinun, merupakan bahasa Arab sing nyoto. Artinya bagaimana mungkin kamu menuduh Nabi Muhammad diajari oleh orang Yahudi akan berita umat terdahulu dan bocoran-bocoran tentang kitab, sementara Yahudi bahasanya bukan bahasa Arab, sementara Al-Quran jajal waconan, sementara Al-Quran please check and cross check tentang isinya, tentang bahasanya, tentang muatannya. Maka kamu yang berbahasa Arab, wahai orang Quraisy, tidak mampu untuk mendatangkan yang semisalnya. Kira-kira diangen-angen mungkin nama mboten Nabi Muhammad diulang kali wong Yahudi? Mboten mungkin. Jadi kadang nyuwun sewu nggih, klaim itu ora usah dijawab, di rumah ngono tok. Tenane ngono kuwi. Tenane ngono kuwi. Ketoke omonganmu nyebelne. Lah piye? Nabi Muhammad lho ummi, gak iso nulis, gak iso maca. Lho sampean jago-jagone syair, ora mek gur sastrawan saking Jamparing lho iki, kertas Jamparing. Arya Dwi Panggarya Kamandanu kan dari Jamparing. Ya, jadi dedengkot jagoan syaire wong Quraisy niku musuh Al-Qur'an angkat tangan. Iki duduk syair iki. Lek syair kami jagone syair ning nyatane keok.
Dan ayat Al-Quran dalam surat-surat yang diawali dengan al-huruful muqatta'ah, huruf-huruf yang terputus, alif, lam, mim, yasin, nun dan seterusnya, itu adalah tantangan Allah. Wahai kalian yang mendustakan Al-Quran, mengatakan bahwa Al-Quran made in Muhammad, please silahkan ente bikin yang semisalnya. Dengan, perhatikan Al-Quran dengan huruf hijaiyah, alif, lam, mim. Kalian juga merangkai kalimat dengan itu, merangkai bahasa kalian dengan itu. Silahkan mendatangkan satu kalimat, silahkan mendatangkan satu ayat, silahkan mendatangkan semisalnya. Bisa atau tidak bisa? Tidak bisa. Sehingga berdasarkan ayat ini, Al-Quran adalah mukjizat teragung dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selanjutnya, kewajiban beriman bahwa Al-Quran adalah firman Allah secara hakikat dan bukan makhluk. Saya bacakan. Wa minal imani billah wa kutubihi. Wa minan termasuk al-imani iman billahi kepada Allah, wa kutubihi lan dumateng kitab-kitabipun. Al-iman, kita ngimani. Bi anal Qur'ana sak temene Al-Qur'an. Bi anal Quran sak temene Al-Quran iku kalamullah, firman Allah. Dari mana kita tahu? Dari ayat-ayat yang sudah kita lek jenengan yang kita dengar nggih, lek kula saya baca. Ya wis kita baca. Munazzalun ingkang dipun turunaken. Dari mana kita tahu? Al-Quran menjelaskan bahwa Al-Quran diturunkan, ya, ghairu makhlukin, bukan makhluk, karena Al-Quran adalah firman Allah dan firman Allah adalah sifat Allah dan sifat Allah bukan makhluk. Lek sifatnya menungso, makhluk napa mboten Pak? Makhluk. Ya tadi ya, karena sifat itu mengikuti zatnya. Minhu saking Allah bada'a dimulai, wa ilaihi dan dumateng Allah iku yaudu bali. Artosipun wa anna Allah lan sak temene Allah takallama bi yang bicara bi kelawan Al-Qur'an ibtidak hakikatan secara hakikat. Artinya adalah bahwa semua pembicaraan itu disandarkan kepada siapa yang memulai. Nyuwun sewu niki pas tanggal Kamis niku tanggal pinten, Pak? Bodoh nyanti ta wong iki. Tanggal Kamis tanggal pinten, Pak? Tanggal 17 niku hari nopo, Pak? Kemerdekaan Indonesia. Kula badhe matur. Teks proklamasi dengan rahmat apa? Allah yang Maha Esa. Kula badhe matur. Teks proklamasi lumbrayan warmaca ning ngarepe peserta upacara. Kuwi omongane Anwar napa omongane Pak Karno? Wong medune ndi to, Bodan? Aku aduh-aduh rene tak takoni ran jawab. Wong niku lek takon ra dijawab, lara ati kula. Mas, lek bar ngono, kuwi omongane Anwar napa omongane Pak Soekarno Hatta? Jakarta, Soekarno Hatta. Jawab nih ngoten niku ora usah dijawab nggih dalil. Telu ngotrek paling ora ditampa. Jadi namanya pembicaraan itu Pak nggih dibalekne marang wong sing pertama kali bicara. Ketika Al-Qur'an adalah firman Allah, bersumber dari Allah. Ora kok kaya jarene Gemilang, apa Gumilang? Sing jarene Al-Qur'an adalah perkataan Nabi Muhammad, kowe dusta le. Gedhe tak alani le. Jadi panji itu dusta. Al-Qur'an adalah firman Allah. Perhatikan firman Allah Ta'ala, wa in ahadum minal musyrikin astajaraka, nama terus fa'ajirhu, nama terus hatta yasma'a kalam Allah. Nah, demikian. Jadi kita ulang lagi, Al-Quran adalah firman Allah. Kenapa?
dari Allah. Allah yang berfirman dengannya. Wallahu ta'ala alam. Wa anna hadzal qur'ana lan sak temene Al-Qur'an menika alladzi anzalu ingkang Allah taala tumurnaken ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa inggih menika kalamullah, dawuhipun Allah, hakikatan hakikat, la kalama ghairihi, sanes ucapane liyane Allah. Mboten dawuhipun Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hanya mubalag. Napa niku mubalag? Nang disampaikan kepadanya. Mboten ucapane Jibril. Lah nyapa? Jibril namung mubalig. Napa niku mubalig? Sing nyampekne. Ngoten nggih. Dados mubalig niku Jibril mubalig, Nabi Muhammad mubalag yang disampaikan kepadanya. Tapi Al-Qur'an dan semua pembicaraan adalah disandarkan kepada sinten Mbah Kung? Siapa yang pertama kali bicara. Dan yang bicara dengan Al-Quran adalah Allah Azza wa Jalla. Walaya juzulan boten bareng itlaqul qauli diusapne bi annahu sak temene Al-Quran iku hikayat an kalamillah, saking dawe Allah. Kalau dikatakan hikayat dari firman Allah, berarti ucapan yang menghikayatkan. Ya, iki ngono mek gur paijo iki lho nerokne ompongane katemo. Mergo katemo ora iso muni, akhire paijo nyampekne. Karena maaf, orang-orang Asy'ariyah dan orang-orang Kulabiyah, mereka mengatakan Allah itu punya sifat bicara. Namun sifat bicara Allah itu hanya makna yang ada di dalam batin. Hanya apa, Pak? Sehingga mereka mengatakan dalam syair begini, innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu 'alal qalbi dalila. Ucapan itu hanya di batin. Lisan itu menyampaikan saja. Jadi mereka mengatakan pembicaraan itu hakikat bicara di dalam batin. Jadi nyuwun sewu, wong biswa menurut wong Asy'ariyah ya iso bicara. Lah nyapa? Kan duwe ati, iso mikir, iso angen-angen, iso duwe karep. Nggih mboten? Berarti orang Asy'ariyah adalah orang yang menyelisihi manusia-manusia berakal, manusia-manusia waras, manusia-manusia normal. Sehingga mereka adalah abnormal. Kenapa? Manusia normal gak akan mengatakan orang itu bicara kecuali mampu bicara. Ya, demikian. Sehingga sejatinya orang-orang Asy'ariyah demikian juga Kullabiyah, walaupun mereka mengatakan Al-Quran itu firman Allah, tapi mereka tidak meyakini bahwa Al-Quran itu adalah pembicaraan Allah. Sehingga Al-Quran menurut orang-orang Asy'ariyah adalah ibaratun an kalamillah, ungkapan dari firman Allah. Kenapa? Karena firman Allah hanya di batin. Jadi lah mau Kang Panji ngono ku ya enek lumrahe. Lah nyapa? Kenapa? Hah? Orang Asy'ariyah memang begitu. Tapi itu dusta. Karena Allah Ta'ala sendiri mengatakan Al-Quran adalah firman Allah. Kita teruskan. Ya, demikian. Bal bahkan idza arikalane qara'ahu annasu, idza arikalane qara'ahu diwaca hu ing Al-Quran annasu dening menungso, au utawa katabuhu ditulis hu Al-Quran dening menungso fil masahif ing dalam mushaf, lam yakhruj ora bakal metu Al-Quran bidzalika kanti walaupun diwaca, kanti walaupun ditulis an ayyakuna kalamallahi ta'ala, dari keberadaan dia adalah firman Allah Ta'ala, hakikatan hakikat. Jadi walaupun ditulis oleh penulis, yang tertulis adalah firman Allah.
Walaupun dibaca oleh pembaca, yang terbaca adalah firman Allah. Walaupun dihafal oleh yang menghafal, yang terhafal adalah firman Allah. Walaupun didengar oleh yang mendengar, yang terdengar adalah firman Allah. Sedikit lagi. Fa inna al kalama monggo sak temene pembicaraan, inna manging pestine iku yudha putipun sandaraken, iku yudha putipun sandaraken ilaman qalahu mubtadi'an marang tiang ingkang memulai bicara dengannya, la ilaman qalahu muballighan muaddian boten dipun sandaraken dumateng tiang ingkang menyampaikan. Wa huwalan Al-Qur'an iku kalamullah, dawuh Allah, hurufuhu hurufipun, wa ma'anihi lan maknanipun. Bahkan kita tidak boleh menolak satu huruf pun dalam Al-Qur'an. Bahkan kita juga nggak boleh menolak makna di dalam Al-Qur'an. Laisa ora ono kalamullah firman Allah al hurufu huruf dunal ma'ani tanpa makna. Kados keyakinanipun tiang Mu'tazilah. Orang Mu'tazilah mengatakan firman Allah itu hanya huruf-huruf saja. Adapun huruf-huruf dari firman Allah tanpa arti. Lah yen nemen nggih, keblinger nggih. Wong Mu'tazilah niku keblinger. Mereka mengatakan firman Allah itu hanya huruf-hurufnya tanpa makna. Wala lan boten ugi firman Allah al maani namung maknanipun ing ning jero ati dunal huruf duduk huruf-hurufe. Niki pendapatnya sinten? Pendapatnya sinten? Asy'ariyah. Pendapatnya sinten? Asy'ariyah. Adapun ahlus sunnah wal madhabul haq tengadap nggih. Poin yang ke-15, keyakinan yang benar tentang Al-Qur'an adalah Al-Quran adalah firman Allah, huruf dan maknanya sebagaimana keyakinan Ahlus Sunnah yang dikuatkan oleh dalil-dalil yang sudah kita lalui bersama. Jam pinten, Pak? Punjul didik nggih, karo bolo ditambahi didik lah ya pantes. Gitu. Pun ngoten mawon, mugi menawa ingkang kula aturaken bermanfaat. Sugeng panggih malih benjing insyaallah kita tutukan bibar menika kanthi salat. Lan perlu dipun wuningani tiang niku selagine salat yang menahannya, tiang niku selagine salat yang menahannya piyambake tetap ditulis dalam kondisi salat. Lan nunggu saking salat dumateng salat liyane niku diarani ribat. Diarani napa, Pak? Ribat. Makaten subhanakallahumma rabbana hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.